jenisnya apa nih, Mas? Itu jenisnya Oriental by Owl. Oriental by Owl. Ini emang dia dilatih goyang-goyang apa emang? Emang goyang-goyang dia. Emang jenis ini tuh suka goyang-goyang? Deteksi musuh sama pakan di alamnya, walaupun dia merem tapi dia kerasa sekitarnya. Ini boleh dipegang nggak sih, Mas? Boleh, nggak apa-apa, Boleh. tapi jangan paru dielus saja. Oh, dielus aja. Oke, dia nggak gigit? Gigi tetap. Gigit atau dia semakin goyang-goyang makin kenceng ya? Berarti. Oh gitu. Ini sebenarnya burung hantu sendiri jenisnya ada berapa sih, Mas? Kalau di Indonesia sendiri burung hantu itu jenisnya ada 54 jenis. 54 jenis? Asli Indonesia. Asli Indonesia. Oke. Ini kalau di sekop sendiri ada berapa jenis nih? Sekop sendiri sementara koleksi ada sekitar 8 sampai 9 jenis. 8 sampai 9 jenis. Oke, itu dapat dari mana aja, Mas? Kebanyakan kita dari orang-orang yang dapat, terus mereka pelihara tapi nggak tahu cara, kita ajak bergabung biar tahu cara perawatannya gitu. Komunitas ini sendiri udah berdiri sejak kapan sih? Komunitas ini pas tahun hari ini. Pertama ada plat tahun kemarin, jadi plat tahun ini genap setahun. Genap setahun, berarti oke. Ini totalnya berapa nih komunitas? Berapa anggotanya? Kalau anggota aktif sekitar 11 orangan. Cuma kalau anggota non aktifnya kan ada yang kuliah, ada yang kerja, mungkin 20 lebih. 20 lebih ya? Ini awal mula terbentuknya komunitas ini tuh gimana sih, Mas, ceritanya? Kalau awal mula terbentuknya saya sendiri suka sama owl, cuma melihat orang-orang yang kebanyakan pelihara owl itu mereka salah kaprah dalam penanganannya. Jadi saya ajak mereka berkumpul aja sama pecinta owl. Oke, kalau Mas dapat ilmu-ilmu tentang owl ini dari mana? Apa yang memang kebanyakan sih lihat dari internet, terus dari forum-forum Facebook. Kan ada akun misalnya Owl Indonesia, itu dibahas semua di situ. Oh, berarti ikut grup di Facebook itu ya? Oke, Mas, saya lanjut cari yang lain dulu ya. Makasih. Wah, dari Animal Keeper Pekalongan ya? Halo, saya Ilma dari PHP. Mas siapa? Andre. Andre, ini ada ular apa aja nih, Mas? Kita bawa ular berbisa aja, Mbak. Wow, berbisa? Yang mana nih yang berbisa nih? Dua ini Mbak, Albo sama Insu. Oke, itu ular jenis apa, Mas? Ini Blue Insularis. Blue Insularis. Kalau yang ini? Ini kayak ular pohon ya? Ular pohon. Iya, ular pohon. Itu berbisa, Mas. Bahaya berarti ya, bahaya. Berbisa tinggi. Itu dapat dari mana, Mas? Kok bisa sih dapat ular berbisa kayak gitu? Hasil rescue. Hasil rescue. Di mana hasil? Satu kita dapat dari teman Kesesi, laporan dari Kesesi, yang kedua dari Bojong. Kesesi sama dari Bojong. Itu gimana tuh ceritanya? Kok bisa dapat laporan kayak gitu? Iya, kita kan kebetulan kan Animal Keeper juga buka rescue. Iya. Panggilan dari warga, kalau ada gigitan ular berbisa atau ada di rumahnya ular masuk rumah yang berbisa, bisa panggil kami. Oh gitu, bisa panggil Masnya ya, terus ditolong gitu. Itu kemarin pernah ada korban nggak sih, Mas, kalau ada panggil kalian ini? Pernah sekali korban dari ular hijau, tapi alhamdulillah nggak apa-apa. Nggak apa-apa, dia Pertolongannya- terselamatkan ya? Pertamanya benar. Ular berbisa kalau pertolongan pertamanya benar, insya Allah selamat. Iya, itu digigit di mana, Mas? Di tangan sebelah kiri. Tangan sebelah kiri. Itu gimana ceritanya kok bisa digigit? Anak-anak. Oh, anak-anak gitu ya? Korban. Oh, ini juga korban. Korban juga. Itu gigitan ular kaca. Berarti bahaya banget ya ini, Pak ya. Dua ini bahaya. Untung penanganannya ini cepat ya, nggak telat. Itu kalau telat bisa sampai meninggal berarti. Potensi kematian Besar ya. Minimal amputasi kalau telat. Waduh, amputasi. Tapi itu tertolong kan anak itu? Alhamdulillah tertolong. Tertolong. Alhamdulillah. Kalau ini jenis ular apa nih, Mas, yang ini? Itu sanca batik. Sanca? Sanca batik. Sanca batik. Oke, dari Pekalongan terus bawahnya batik-batik ya, tetap ada batiknya. Tapi bukan kalau Oke. batik itu Ini lagi ganti kulit ya atau enggak? ya. Mau ganti kulit? Mau ganti kulit. Ini sama sanca batik juga atau beda nih? Sama. Nah, ini beda nih kayaknya. Boleh Ular kayu. ular kayu. Poros, jali. Oh, jali. Ini emang motifnya bagus gini ya, Mas? Aduh, dia mau kamat turun ya. Yang atas polos, yang bawah ada motifnya gitu ya. Oke. Kalau ini jenis ular
kayu, memang ular Ular kayu. kayu. Pithias mucosus. Pithias mucosus Latinnya ya. Oke, dia makannya apa sih, Mas? Makanan utama dia kan burung sama katak. Burung sama katak. Atau tikus kecil. Oke, ini ada perbedaan nggak makanan dari ular yang nggak berbisa sama ular yang berbisa? Sebenarnya sama aja. Sama, makannya sama. Makan apa dia? Yang berbisa Katak ini juga. kan ular pohon, dia biasa makan tupai. Oke, berarti kasih makan tupai juga. Kita kasih makan burung aja. Masih makan burung. Dia segala burung mau atau mau? Oke, ini berarti di rumah masih banyak atau cuma yang di bawah ini, Mas? Ada lagi. Masih ada. Masih Di banyak. rumah ada king cobra. King cobra juga ada. Masnya nggak takut gitu kena gigit? Kalau takut pasti ada sih Mbak. Ya, gimana? Namanya juga itu ya, berbisa ya, pasti takut tetap ada. Oke, Mas, kita mau lanjut cari yang lain. Makasih ya, makasih informasinya.